Cierto día, un hombre llevó a su llama a pastar en el mejor puesto. Sin embargo, la llama se rehusaba a comer. Cuando el hombre la interrogó por su comportamiento, la llama respondió que estaba triste porque, en 5 días, el mar se elevaría y acabaría con los seres vivos. Alarmado, el hombre le preguntó si no había nada que pudieran hacer. En respuesta, la llama le ordenó que recolectara comida para 5 días y que fuera a la montaña Villacoto. Cuando llegaron a la cima, vieron que había animales de todas las especies. Pasados los 5 días, el mar se elevó destruyendo a los seres humanos, excepto al hombre que escuchó a su llama.